Шупашкарта кӑнтӑрла ҫанталӑк 30 градус таранах ӑшӑтать пулин те вӑрманта юр куписем тупма пулать. Вӑрманҫӑсене ку тӗлӗнтермест. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче йывӑҫ лартма хӑйсем хатӗрленнӗ. Тинех юманлӑх ҫамрӑк йывӑҫпа пуянланчӗ. Опытный вӑрман хуҫалӑхӗнче йывӑҫ лартас ӗҫе ҫирӗп йӗркепе пурнӑҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче промышленноҫ технологипе ӑнӑҫлӑ усӑ курса юманлӑхсене ӳстернӗшӗн кӗмӗл медальпе чысланӑ. Ҫак технологи йывӑҫсене лартас, вӗсене ӳстерес ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Паллах, чи пӗлтерӗшли кунта тин ҫеҫ лартнӑ хунавсене ытти ӳсен-тӑранпа пӗрлешесрен уйӑрса ярасси. Паян эпир Карачура леҫницин 81-мӗш кварталӗнче. Паян кунта юман, юман йывӑҫне лартатпӑр. Пӗтӗм ӗҫне механизациленӗ. Промышленный технологипе лартатпӑр. Юман ҫитӗннӗ вырӑнта юман валли, ҫамрӑк юмансем валли услови те пур. Ҫавӑнпа та эпир юман вырӑнне юманах лартасшӑн. Юмансене ҫӑкапа хутӑшса лартатпӑр ытларах, ҫӑка хутӑшса лартатпӑр. Пысӑк Пысӑк лаптӑклӑ участксенче, вырубкӑсенче ҫӑкапа хутӑштарса лартатпӑр юмана. Хурт-кӑпшанкӑ тапӑнас хӑрушлӑх пур. Юмансене сирпӗтмелли наркӑмӑша кӑҫал туянман. Ҫавӑнпа пӗртен-пӗр шанчӑк вӗҫен кайӑксем ҫине. Регина Губайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика.